Pateh pisan yan baosang. Iratu para pangrenga sané kantunang. Mirengang daging geguritan Aji Palayon. Nglantur uningayang titiang wiakti makatah yata akéh pisan. Yaning baos. Sang Atma Cerita mangkin. Yan parindikan pamargin sang sané sedek palastra punika jenekang titiang. Né mangkin nglantur mawali kadi kawéntenan sang maraga waratma punika sané caritayang titiang. Kayun Ida mabaosang. Wénten raris pangarsan sang maraga atma pacang mapawungu atur mabebaosan. Ring tamiu warga sami. Pamekas mangdané wénten pinaka atur pangaksama majeng ring para semeton braya wargi, para atitiné makasami. Nanging banget mangéwahi. Kéwanten risasampuné kamanah yata kapikayun, wiakti dahat méweh pisan antuk sang maraga wara atma. Banget sungsut maring kayun. Indiké punika raris mawasana mijil kadi sungsut yata suksekel ring sajeroning kayun sang maraga atma. Wénten jadma kembang berag. Raris irika kapanggih wénten jadma sané punika kabaos kembang tur maning berag pisan. Ditu raris Surpini. Antuk sang maraga wara atma raris kawéntenan jatmané punika kalancubin yata kasurpi. Tur rama grabya. Wiakti tan éling ring raga. Ri sasampuné punika kalancubin kawéntenan jatma punika. Mawastu raris tan pasangkan magebyug wiakti tan éling ring raganipun. Limang batis nyaning tang. Déwa Ratu Agung sinaritayang titiang. Ri sasampuné raris kadi kawéntenan jatmané punika kalancubin tur maning magebyug tan éling ring raga. Irika raris kadi kawéntenan lima sareng batisipun buyutan ngetor makasami. Tur rama bawang. Nyunyut manis. Raris kawéntenan i manusané punika sané kalancubin antuk sang maraga wara atma. Raris ngarentehang bebaosan sahasa semunipun nyunyur manis. Maring tamiang. Miwah warga. Pamekas aturipuné praya katur ring semeton braya wargi para atitiné sané sampun ledang. Sané olas manulungi. Pamekas ring para semeton braya wargi, maha gotra yata kulawarga sami sané sampun olas punika ngaremba nyarengin sakancan pamargi. Tumusang tresnané jani. Singgih Aratu, Aratu Suryan titiang, Gustin titiang, braya wargi titiang, kulawarga titiang. titiang sinareng sami. Lungsur ledang kayun Iratu mangdane nglanturang numusang minakadi ledang Ratu kapitresnan Ratu ring sikian titiang. Titiang ngalahin lampung. Ne mangkin duaning sampun panumaya galah. Sampun puniki kapatutan titiang ayat puniki matilar nilar kadi kawentenan jagat ne kawastanin raris titiang padem. Wireh titiang atmanista. Duaning kawentenan titiang wantah puniki atma sane kalintang nista. Tanuaning ring daging indik. Daging kawentenan kauripan titiang wiakti dahating lok. Nenten punika luput ring sane kabaos kaiwangan. Duaning taler titiang tanpa sastra, mawastu nenten uning ring sadaging ne kabaos indik. Kliwat lacur. Ledang braya. Mapasueca. Duaning rumasa rumaga titiang ring kakirangan titiang. Tur maning tembengan mangkin katiben lacur sayuwakti titiang. Antuke punika wantah panglungsur ledang pikayun Iratu, suryan titiang Gustin titiang. Braya wargi mangdane parama ledang mapasueca ring sikian titiang.